Very, very rude. Fucking lot belittle mi and find invitation fi come and threaten inna mi face and accept mi. Jesus Christ! A class two a nuh dirty tek back mi husband and counseling. Do we? Remember seh we married. Do we? Remember mi never ask yuh fi married to mi. Yes, do we, yuh young, but yuh need to have respect, do we? All of these girls that don't mean yuh any good, they wanna throw stone on me to seh they have ticket over me. But because mi hot plus talks, and mi is a hot girl, never a flop girl, none a dem can flop mi. So because mi know dem can't flop mi, mi just stand by mi husband and shame myself, shame all the husband too. 'Cause him think mi a go run and lef him girl and him get him freedom. He a haunt him like Copy Duppy. Who know about the Duppy when name Copy from Saint Thomas? I say, yuh mad? Mad to who a run and lef? Anywhere yuh, any rassclaat bulb yuh inna, mi a haunt yuh. That's the vows. For better or for worse. The worst rassclaat crab a crawl out a hole. That's the moral of. So same like how him nuh good fi mi, him nuh good fi, oh no. Yeah. But him never sign up with none a unu, him sign up with mi. And it's like how mi seh him nuh member. Mi have to remind him ever so often. So I'm trying a different method now. I start to twang. I start to speak. So I get stush. So because I stush, I'm not gonna say dog and drunk anymore. Yeah. Yeah. Because he's not gonna do any more dog and drunker behavior. Hey, Jay, ask the people dem how much of dem know what Baku is. As we all know, my baby, please remember, mi soon tell yuh. As we all know, a lot of men are typical dogs and drunkards. From I was a little bit ingrained, I could hear my aunties having man problems and mateys problems. So, now mi big old and agree. I have to know that I won't be the last, and I am not definitely the first. Then again, life has a way of trimming us down. Already. So what you do yesterday, tomorrow you Clyde of it. So I hope my husband will be Clyde of going in all these girls' DMs and all these girls going in his DM, and then he forget about me, and they think that they can have him. And the moment that he see that they want to thief him from me, he said, "No, I want my wife." And then because he don't allow them to thief him, then it caused a big disgrace. So now, my prayers and my warm, tender advice, intelligently, no bumboclaat, no bloodclaat, no pussy rassclaat, no dog and drunkard. Yuh see, gangsta seh no bumboclaat, pussyclaat. Tell the people. No bumboclaat, no pussyclaat, dem thing. Yo, Jay, you're real champion, man. I almost mileage of him. And suck yourself. Mi nah chat to yuh, yuh know that, man. I'm my lady, yuh know that. Jay, mi like that one day. I know, Mash, I know. What were you gonna say that was to ask the people that, Mash? Because you know what? Have to start be proper, professionally. Yeah, fuck them. Speak. I have to cut off this big, vulgarous, aggressor, largerous, belaborous, behaviorous. Boy. But should carry who? Bumboclaat. Mash never done yet. Dem shoulda do what? Mi shoulda carry Mash. Queenie, yuh shoulda carry Mash. Fi this, do it. Huh? This do it? Fi this, do it. Yuh know. Why would I this do it anyway? You lot is fucking fool. You lot is stupid. Me and Dewey have our own relationship. Me and Gangsta have our own relationship, just like Gangsta Pickney, just like I ain't got no relationship with none of you lot, you know. I don't got no. So, unu can't tell me nothing. And unu make me laugh. Hey, what? Yeah. What are you talking talking about, though, fam? We're having fun. We're in the fucking rain, nephew, work. Mash, mek wi do more bloodclaat. Lady, mi try build a split, yuh know that. No, Mash, let's drink, fam. Yuh gotta wait, man. Mash, what mi seh drink? Mi hand tie up. Oh. Mash, what mi seh drink? Yuh fi give mi drink, Mash, 'cause yuh know seh mi don't like drink. So when the queen seh drink, yuh must seh, "Thank God Dre want a drink. Drink, Dre, drink." Don't ever hold on, Dre, hold on, 'cause my mind a go change and my appetite a go cut. Do you understand now, Mash? Come, baby. You want drink? No, no, man. Oh, yeah, no, you're big baby, you know that. Come, Mash, down the Mash. Mash, you see that? I tell you, you know, when you get a baby, you know, with nipple and all, you say, "Oh, hold this baby." Give them sugar. Hey, Mash. You know seh a good thing mi have sense, 'cause mi never have sense with a pour that big bottle of rum on my head. I know. Oh, Jesus. Ooh. Jay, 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 Jay. Do it. That must be slow down. Jay, hold this for a minute now. Lady, lady. Wait. You got, man, I told you, man, stop. Don't make me cry, you know that. Wow! That feel strong. Come. Wait, let's pray over this beverage. And a beverage it name, of course, a beverage. Yes, a beverage. Father God, as we drink in this beverage now for pleasure, fun, and habits. Father God, but mankind make it and mankind said it's not good for you. But I don't know why did they make it. But when you take it and take it and take it, you stagger, you stagger, and you ugger. Yo, Jay, let me tell you something, yeah? Hold on, wait, no, Mash, man, let me freestyle. Nah, nah, I stop.